Okay, hello. Zaina hianin karon vlog chan hi ka soidua tuna hian hei loipu hostela ka omega hi kan hostel tharania karon la tilanga nakina zaina karon vlog chan chu kan no pangte hi inter school Mizoram high school level la hianin semi final an luta aropui mema kan voi ni tilna nia Di kumahan voi khat kan tilna nia first round ahan enge kan tla ni ber chu tai draw tha kan neya kan dau chan thia be ma kan van doi ni ber ni chu chan tun kumpui kan lo ngak hle me ma first round akhan in buzzer khan kan nau tha du khan an duang khan ange an cherang tok lowa khan lai tia khan in kan chak lo ma se kan chak lo mo kan thi to lai khan in tai draw tho loser zinga enge ati thapera khan kan omlea ni kuma po tiang che chon kan oma school pakhat tai draw khan in Royal Standard School kha kan ni lo ania tun kuma han tai draw kan chakta tu semi final kan luta chu wang chan in ka phur tu ga enge kan no pangte an chake mo an chak lo emo kan chuang to shima zaina po hianin ro sur na sa mema maro chu phur takin kan ruai do na ni lal omoi le rin zualian ni kan chuang le ni te karon soi do hetiang angte annuam no pangtan inter school MZP ina inter school quiz an bua sai hi MZP hian anti tra kan te mema har sadonia thil organize stream shim hi sum sen pe lama hun mishing kan nei to lawa school no pangte ham thana tura an bua sai hi MZP chunga po lom thu ka sai ni se chuan semi final chu kan enanga an live don boka LPS zone da le explore Mizoram YouTube channel a khan an live don boka kan kalang kan MZP inter quiz competition hi at kalkong hi amak mema chuwang chan voice yan kan soi me nga tuna hianin semi final la tlato amokanin ti kha tai draw mangin semi final kan luta chuan semi final hi tuna hianin kan khel don ania kanin po cha me ka hosteler te po kan shuaya chuanin tuna hianin kan tran dona kan han tran chawa kan now te po introduction an petra mema. My name is Lala. My name is Thlen. We are currently reading in class 10 and we are representing CLS Academy. Chuan hem mizan po hian makle deu chu khita khian St Paul's an chaka chuan tiny tots ki an van duaya keini ki 115 kan scora chuan 115 kan scora heta match first match amiteka nge kids care school ram hlun kan 115 an low score lea hetenga score in anga om chuanin best loser ni turkhan tai draw kha om thina ama in Helen Lowry nen tai draw kan neya tuna kids care nen tai draw kan nei le dona final lu turin hei hi MZP pon ama in round 1 round 2 ti ate chuanin tai draw hi om thin an tia hetiang semi final a hian avoi khat omna an ti ani chuan MZP office kan han kala kids care ho po anon kala an thia mema final lu tura in tum tur kan ni to awangin written mangin kan han in tum don ani a he an headmistress po atang mema chuanin kan naw te hi tikhan written exam chu an han neya an ron chuaka an han in chibaya ma se van ne na kan changta kan van ne na kan chandan te amak mema kan ron soizaw le dewanga hemi tai draw kan nei hi final lu tur kan ni angin an thiam dun mema somriat ve kan mua tai draw kan nei na chuan kan in draw le ti na ni chu MZP lampo an nui topa chuanin an ma ni khan paper min han check tir ve a somriat ve kan mua kan han cross check ka kha keima ni lama khan mathematics a khanin an answer ki diglo pal kha lo lau meya kids care lampang somriat mu in ke ni 85 kan mu pha ta ti chuan kan luta kids care headmistress te pon kan han luta ka khacha min du sak mema he video kan mu ang hian poimo tura an rin te min han shil noka an ni hi voi ni lo champion to an ni ba ka nikuma khan pathum na lo ni to an ni an chunga kan lo mema chuanin tun kuma ke ni experience la nei lo kan han luta kan lom ve mema
chaklo mo intito kha finally sa kan hain hlang kai chawa kan naute thorim na ra ania teachers te po hi an chang me mani Miss Tun Kimi quiz final kan thlen thena chan padania ege soi dui nei kan kong hi chu ammak ka tin ni sei ati kan best loser ka kalin base lo sum chima chaktumin kan khela amon chu kan result ka ka tika lo ni amon chu kan base lo de win kan ni sa kan han che chu ta po kan chaklo le a mar chu boina tai kan han jo le a pathian zar ali le kan chaka ammak ka ti ro pui ka ti cha kan thlen chin kan lom to ro miss kan lom to yes thank you miss ei mun da ne miss ka soi paktil phada min lo soi sakte enge an thiam thiam an zui ka sabaka an thiam yes kan chwa kan chwa chuan final round te kan ron tilanga nga kan naw te po an phura an message final an khel don ang te pon message phur takin nakina an ende le tur huna kal zelanga he video hi an langai hludona ke ni CLS pon kan voi khatlu na ani a hetiang ang hun lom lutuk hi school din tir atanga kan lo dream ve thin ani a tiang inter school quiz competition te kan ngai sanga finalist kan han ni ver ngot te poi kan phur emema bul kan trandan ngai to in final kan thleng hi chu kan lom to a kan naw te thorim na zar ni a zirtir tu te an chang emema chu wang chuan hemi YouTube video hi ka siam chan po ani a kan naw te message po kan ron tilang zel don ani rin zwali le omoi CLS Academy a history siam tu pahni ani MZP inter quiz finalist te ani a soidu anne le ne lo kan so tang an du an sei ro se okay le an lai được le ka ni to sei ro tu na te final te kan lo theng de a pathian zara ania atira first round na kan lo kan ka kan chapa ma se e atom na tur mo kan tia ma se pathian entrance mi pele zela kan lo mi tu ka chanin e zanina po chakngi turin kanin bo chai do na best loser achanga champion ni turin theto pan cha dan ni San kan in po chana konga min chan pui tu song do tin la po lom thu kan saya kan classmate te le kan junior te le midang song song kan song te po min no choyom rank tu te po ante na lom thu kan sai bo kan ni yes thei patto bin so anga in chakpon acha in chaklopon chaklo dan po kan thiam to ha tero ani am alright kan lo me o What's the song title? Sulkat Gwal. Rin Zwali's favorite song. Final zan ania. Tai draw hi hemi tournament a hianin voi ni ngot kan mu awangin chuna kan chuaka ti hian zana hian match an nei le ngal zela an pani po hian an chaw ve le in ka sia a ma se thei to pan chua kan chuang le ani tian he an now te class 9 ho an kala mi som panga che kal phal an tia som panga che kan lo shoi le thui kan oi ma student dang kal chak an tam nen o kan tia enge hostela an lo NV boka an lo tang em ni in kan sia a Mr Laptop le Mr Phone te an manga CLS Academy te som velang your introduction please. We are Lel Amoiralte and Larin Saliralte, both from class 10 and representing CLS Academy. And cute dun may box sa atro. Velang, are you nervous or are you excited? What would you like to say? For us, it's a roller coaster of emotions. We are both nervous and excited, but we're here to try our best. So yes, we are most excited. Thank you. Final chu kan han khela amaro chu chakna kan changzo talawa St Paul's an championa St Joseph panina ania keini pathumna kan nia kan lom em thawani So an CLS Academy training kan ralte nula ki de pani kan som vele ang. What would you like to say? Amasayin heta kan he final round kan theng the hi amak to pa chanchu amak to ka
Asan su first round na changa tlatsar chaka kana best loser chau char chaka final round kan thing thai hi ama kan tia pathan hena lom thu kan soi phata chan MZP in opportunity chadia min pe ka fangin lom thu kan soi boka chan We are extremely grateful to have reached this level and kan school tan chuan final kan thlen masak ber nia moment remarkable do nia chuanin hemi kong hi tun kan din hun hi pathian mei ba ka kan zirtir tu te le kan classmate te le kan chung te lo chuan kan thleng theilawa anin mentally min lo support a chuan kan lo me mani han bye bye ve te le in lam en tu cheu kha bye byeมันปฐมนะกันชุนจอมเลงอ่ะให้จุนรินเสียกังไงโตโลตรออบางปะขัตันโลมาอันสวยตากังคาน first round นะ best loser รัตรังอินอันลูดสวะ semi final ละพบ best loser รัตรังอินอันลูดตาอันวันนี้คุไม่สุดที่รัวชวนอัตลาจิงกับปอยมุสังเบอร์อันนี้ไทยเซลไม่ที่เทียมนี่เรานี่เสียงชวนให้เตียงดินมันเอ็นดิ้งไทยระวังตีค่ะอารินอมชวนชวนกันลมปุยตะกเสตาปฐมดโลมันมินเซมสักตูรินปูซีรัมดินทาระ CEO คุริสคอร์เรคชันรันชวกเสละกันอาสัรเทนทราฟิกมินฮันเป็กสักเสละอันนี้เห็นตุนจุมาเฮียนอาทิคันโลมันปฐุมนะละตูจู CLS Academy เต็นนี่อาริตะขันอันอาวิละทุกนายยันนี่ปฐมนะกันเนี่ยกัน result กันโลแมม yes we're very very happy this way กันโลแมมติคานินไอตัวกันซงอ่ะ KFC เลปิซซ่าฮัทกันโลอินคาร์ตัวเนี่ยมาเสไอโซลดอราเฮียนตัวนายยันได้สังเกตได้สมปกติเนี่ย restaurant อินห้องปกติมันจู่มังปฐมในกันโลมตัวนี้อันนี้ทำเป็นโล vlog รู้เลยI don't know. คือสาวปฐุมนักกันนี่เจ้าเจ้าหลับกันเตี้ยไม่กันไม่โดนนี่ตัวไหนอ่ะโกนเจกันโกนเจกันโกนเจกัน Christmas แต่เป็นช่วงไงมีสัมผัสยังไงอันเทียมบนท็อปส์ก็มั้งบนท็อปส์ปะนี่คือมวยอินอุ่นเสียฉุดดูนั่นเลยอันเราโลมิเลสอุ่นโลเห็นฉันเรียนข้างหลังไม่ค่ะเลยรีบไปเจอไปกันจุมามาเสียเราง่ายตัวเราเนี่ยตัวเราฟังฉันเรียนข้างหลังที่ตัวเองก็ไม่ใช่ไปหรอก We are at Mission Bangkok. This is okay vlog lah, this is okay. I hate. Mission Bangkok lah, kan umay kay Larry Bay chapel kan tuma. Ito rin man lang ito lawa. Finally sa paninin. Form uniform lang konche yan pangan eh. Sandals ang pakata po, uniform na lahat niya. Ito na vloggers eh, may promise nun kimi niya. Tapos gani. Ito kan laser doon eh. Hindi. Sila hostel to bagay na ilin. Niya, iro. Mr. Kain hostel to bagay na ilin. Doon lang, tangat raot eh. Tầm xí hết chứ dần lại hay uniform về KFC mấy cái này rồi hả? Rất ven thằng KFC này.
ole video top na atan chuan meridal ming moi lalrin zuali vanal shiati lelal omoi te hi he MZP quiz competition tel turatan hian ming anon peluta du sakbik nei mi alawin ki ni chuan fair takin competition kan lo buat saya heng competition na tel tur hian kan schoolin CLS civil service prep quiz competition kan lo buat saya chuta ati tra top 10 te su tel thei kan tia heng top 10 zinga hian an pali hian in elna an neya chuta pali zinga ati tra pani kha kanon thlang chuak ve ani a adang ron tel velo pani po hi an thiam ma chuan an vai hian hemi Mizoram general knowledge le khabu MZP ina reference a man hi kan present vek bokani an palia MZP quiz competition a an tel na tura Skulina competition kan lo nei vedan tlem te karon da telanga video kan ti top donania. All right, next question. Are you ready? Total output in the economy is conventionally measured in terms of National income. national income. Ready, girls? GDP is the value of All final goods and services. all final goods and services. Ready? Why is secreted by liver?